streets of Cape Town bafethu sibanezibonela nani. The wind is winding, the cars are carrying, everything is just everything bafethu man kumanda apha ngaphakathi. Sukuke kwakhanya kwelanga festival Ingwe Film Productions at Joseph Stone Theatre and yangaphakathi hey seziqalile ngaphakathi iplace udlala ngaphakathi and ngibona kwami hey yani performile perform phela life yami ne but lena namhlanje performance ayiyandodusa because is a span cast apha ngaphakathi italent ininzi ngaphandle but kuse namhlanje sobe interview abantu abo nabo kenzokwazi bafumana but kuhanya kwelanga festival. Please stay tuned bafethu ungayindawo danko. So yeah, good people man, yani phinde nabuya viyera nyengo namhlanje ndivaya nomntoko wethu yabona sibonela nani king YM but ke umuntu ukuthi uzointroduce ngokwakhe but hey please don't mind the noise man, kuyangqola lapha ngaphakathi kubusy esobe senjilo, the wind is winding, everybody is reporting kumanda lapha ngaphakathi exam mntakwethu. Hi, Ula, this is King YM, Galagana Rice Geek, Galagaluna Trapata Tam, Sibulalo Section A, Section B, Section C, Sibana Tata Little, Vitata Wama Setato, Sibexa Videliza, who could get injection as a gas, Tango is taking off with. Like me, I couldn't on your big time, Leah. We don't expire, we inspire. So yeah, mntakwethu man yapho nketha mntakwethu mina iweni funa ibuza kuwe khona ndingake yabo thuba ndingagena exesha lakho because ndibambe ngaphakathi ubukele pha yena ntsika wena sowufa ngokubona kwakho njengoba sowulapha i-treatment yalapha mandiqale nge-treatment qala yalapha kwakhanya festival abantu abahostile lewi injani for wena? Out of clip okanye mandithi out of 10 hayi sengu-10 isamile pha kula 10 yonke into isama kakuhle andikayibona into uya nami ngobona kwam bon yeah yonke into stable mntakwethu comfort zone apha if ikhona into ekhoyo sizibambezela but uthi ke umjita out of 10 nami ndibanika out of 10 excel play kule but sizithatha sa taxis andizibonele grand bike seyakho Ntswemba apha. So mntakwethu so far ke ngokezi places sozibonileyo wena can rate nafa kuzo ufeel pressure because wena namhlanje uperforma last wena uyivala hayi yabona abo last abantu abavala igceke, those are the powerful people. So for italent endibone apha phakathi yangixolisa bra yayifumana, it shows uba asisodwanga kule field yayifumana. Le noise kanjani yava napha ngaphakathi. So all I can say is italent, I'm not here to win, I'm not here to lose, I'm here to grow, I'm here to set my out level best yayifumana. So that's what I can say yayifrostan. Nabulela mntakwethu. So njengokuthi abalandeli, what advice would you give them nje noba yiphi advice, word of the day, word of the month, word of the week nje just ukubakhuthaza so ngena ngaphakathi sibukele mntakwethu because yava into ngaphakathi shushu. Word of the day is suzivalela ngetalent. If you know that you are good at something, associate yourself with abantu aba, you understand? You cannot say you are a businessman but you associate beggars, you understand? So so if you associate nabantu ba busy lento busy, that's only thing I can say because you will grow after then. Dango mntakwethu. Yeah man, athi ninzi ngaphandle masikhuleni bras, masikhulisaneni, inkanyamba entertainment ikhona ikasi, zininzi cruises khoyo ngaphakathi ezomculo yonke iwe ngaphakathi. Yasobe sechilo range, associate yourself nabantu please loyiphilisa wena because yekumanda apha sikhutshwe art sikoze nje stage ngoku otherwise dango mntakwethu man, dango mntakwethu. Yeah, good people ke sibabe senjilo ke last time on the plan mane bamba ngabantu ngone biwe nekhotman yakhe but khotman ngicela go before siye nayo iqala usintroduce khotman yami ba wena like yiphi role oyidlalayo kule uya le festival. Okay, so first of all, igama lami ngithulani Theo Siqoko, as you can see up. I'm the festival director of Ukukhanya Kwelanga and Ingwe Film Media. So Ukukhanya Kwelanga festival kuformishwe last year, ni Ukukhanya Kwelanga Art Society na formishwe last year around January. Yeah, so mna ndiwase Worcester, ndikhulelwe eWorcester. Yonke into yami ndiyenzele eWorcester most of the time. Yeah, ndikhulele pha, ndifunde pha, ndade ndagqiba ufunda high school, then I came kweli cala lase Cape Town. So kweli cala ndilapha ngoku apha eCape Town.
phusha le uyele nantsika for mna ta bengathanda go uqala ndifanele ndicacisele grand phakathi kweingwe ukukhanya kwelanga festival because ndikwazi uba kula kwenzeka ntoni pha. Okay, so into eyenzekayo the ukukhanya kwelanga kuza emveni kwe-Ingwe Film Media. So Ingwe Film Media is our firstborn. Yeah, so our aim as Ingwe Film Media is to like shoot films, short films, documentaries, zonke ezo zinto. So we collaborated with Ukukhanya Kwelanga Art Society because we wanted to scout talent through Ukukhanya Kwelanga. Yeah, so meaning Ukukhanya Kwelanga is an agency of Ingwe Film Media. Festivals like this, kulapho kona ke Ingwe Film Media ivele ingene khona and see italent, sport italent khona, dibanise yenze lo production izabiyenza. Formenza short film ke ngokutala. Okay, ndakuva bhuti, hayi ndakuva bhuti wami. Bengifuna nje clarified for Louis nomnye mhlambe bengayazi abe sorted. So ke ngoTai Vision ngobona kwakho wena isana lweni bani lithathela nibeka phi. So far wena ufila njani ta? Ispan senu sinibeke yesas. Sikoze stage ngoku. Nisifake kwezinye aqala ta ungena ayadiwe kodwa tanza ubuthini. So for us, we feel like we as ixesha lihamba siye sikhula mosusana xa lugqityozalwa livele lukhawuleze luhambe uye uqale ukhase thatha baby steps apho khona uvele unqambaze kancinci before uphumelele uye phezulu. So for us ndingathi sikwesa stage sokuba siyaqala khona ke ngoku unqambaza because iingwe kujali khona yona, but the festival on its own Ukukhanya Kwelanga Drama Festival, it's still new. And if you akhumbula last year we had a mini festival that was our first mini festival, and this is our first main festival. So meaning like for me I can see like improvement ikhona man, like growth ikhona yabo. So yonke lento like iyenzeka and si create an employment at the very same time. Yeah, because so far since employed 20 plus yolutsha. Yeah, so it means like siyakhula no. Asisibanda nami ndayibona improvement from kuleya bise usana kule hayi sikude ta. So ke ngota in terms of financing talent lebo sithi uyayifuna uyibone stage. So far impressed kanye isikhona as individual kanye like le talent uyifunayo uyayibona by stage okanye. So for online kwezi productions sinazo like zonke zi-powerful, asinothi ayikho i-production engekho powerful. So ngoku into exhomekekileyo ayikho up to us to come with i-production. We saw i-talent, siyibonile ubani, you guys can direct, you guys can write. So we are inviting you as Ingwe Film Media to come and propose ba okay we have i-production enje singane support aphi, like sidi support thina ngokwenu instead of Ingwe ibe yiyo i-writer i-stories, i-director i-productions. Nina nize, then we will provide equipment, shoot a film. Ndakuva bhuti wami. Sizokhula bhuti wami ngakubambizeli. Word of the day, word of the week, word of the month. Word of the day. Take care. Are confident. Uzithembe. You will make it in life. Danke bhutera yami. Danke for isikhathi sakho bhuti. Danke. So yeah, again lapha ngaphakathi ke ngokukhanya kwelanga festival e-theater phakathi kanje ethi sisera mna khona engakho ngizoyicela kuwe nje ungatyeli ixesha lakho undengena nje experience yakho lapha ngaphakathi kunjani newuyibonile stage uyayithanda nawo kanye. Hi, igama lami ngipalisa. I go by the name of Asante and I'm also an actress. So my experience, I just got here a bit late. So ndibukele nje ishow zambini and yeah, kumnandi, it's interesting. Wow, they can act. So much you so impressed. Yeah, I am, but I'm still waiting to see more. I wanna more talent, more drama, everything, more music. Yeah. And I said xa ungabuza igama lakho mana vele nje ngene pointini ingxaki pressure man. And ke ngoku ndayicika sendigqibile ukubuza question ba can't ndibuza ixesha. Xa mina igama lakho Akhondibitheni. Bese ngitshile igama lami kodwa nje. uzolitshila but andifuna ulibuza ngoba sathi ngixolisele nje lo piece uba ndingalibuzi man pressure. Andinalo themba Shapfiri. Yeah man kondivane leader enkanyamba entertainment leadership yami ngoku. Leadership yami but umdala khona ingakho man into ngizoyicala nje uyibuza but qala usintroduce qala man mandingayicali. Yo. Igama lami uTebo Mlefe, ndi-leader enkanyamba Entertainment Productions. Yeah.
leader yam nam ndi-under Nganyamba Entertainment Productions. Yam mputo mdala na iwe ndifuna ibuza nje wena so far from i-performances ozibonileyo ne-treatment elapha ngaphakathi endlini, how do you feel? Masiqale kwi-treatment ngiqale lapha endlini. Abantu abasihostileyo abasifikele kubo Ingwe Film Production kukhanya kwelanga basiphethe njani? Ku-grand apha endlini, kumandi apha endlini? First of all, Ingwe Films ne ukukhanya kwelanga festival. First of all, Ingwe Films ne nabaphathi be ukukhanya kwelanga festival baye basamkela kakuhle, qha ke sizakhona nje i-hiccups phana phaya because of umsebenzi mninzi, but kodwa abantu ndiyabona bamkelekile kakuhle, ne-adjudicators fikile, ne-audience bayiphethe kakuhle, ayikho like into yesokubisa ufike kutsalatsalwana, kuhamba kakuhle. So far i-groups esezipherfomile, there is a talent and Exactly. Xolo phela mntwana kubethe emlonyeni. Bendiya kula question nangoku ke ngoku. So usi-interview ishilo uzibuzile umbuzo phezu kwawo. Benifuna ubuza ne-cruise hayi nam ndi-excited. Benifuna ubuza kwi-cruise osozibonileyo stage, and since ke ngoku wena uyi-show stopper ke ngoku, how do you feel? Akho lapha pavuma ifilayo mhlawumbi both, how do you feel wena? Because uzovala i-show wena, uzovala i-festival, uyibonile energy phaa, uyibonile into ibiphuthwa out phaa, abantu gay ba-actile abantu, but ke sekuwe bhuti mdala. So far ndingathi yangalaa nto yokuba uzokwenza le nto uzoyenza ngale ndlela usebenze ngayo, suyangalaa nto uba you want to hayi man andikaboni into, like wonke umuntu unendlela yokwenza into, so indlela esakwenza ngayo thina ayizufana nendlela abenza ngayo. So mna ndibona ngelaa mehlo lobu-artist, I see talent kwezaa groups eziperformileyo, but ke le nto uba sizi-show stoppers sizi-performance ezokugqibela ifike kum yayinto like surprising, but iphinde ibe noloyikisa phakathi because of okugqibela all eyes are on you, the focus, because uyavala, you are closing the festival, which is it's another thing, you need to give it all, yebo. Yeah, I'm excited for naloo nto. You're excited? Hayi nakuva bhuti mdala. So bhuti mdala uvile nawe kuthuye ngeyona ngaphakathi, so nam ndingatye ixesha lakho uphoswe ezi-production eziphaa. Word of the day, word of the week, word of the month? Ndiyabulela. Ndiyabulela bethunana, just expect the best. And eyona nto ibalulekileyo guys, if you want to do something, phupha. Sivumele umuntu ozawuthi kuwe alizufezeka iphupha lakho, phupha and fight by all means. Uzawuba kule ndawo ufuna uba kuyo, as long as you fight and dream. Akekho umuntu ongazuphumelela, ilele emntwini into. Thanks leadership eNkanyamba. Thanks bhuti mdala. Siyovala i-show ngoku, show stoppers. Ke siyobukela isibhani. Thank you very much. Andinalo themba lam liku eSimakade, wanele eSimakade, wanele sonini nani. Okay, yani ndiphinde ndabuya ke good people, phinde ndabuya. Rhulumente yam cela nje ubaxelele uba igama lakho, isipani sakho yiyo wena apha kukhanya kwelanga festival. Okay, igama lam ndinguSiyamthanda Bangani, ndi-actor ndikwayiyo kwayi-filmmaker apha kwi-festival, ndi-adjudicator, one of the adjudicators is a festival. So ke ngotam so far kwezi plays sowuzibonele apha stage, how do you feel? Like thuba le talent? Like discussed upper with the Ilandico adjudicators upper, and we were amazed by the beautiful talent, especially by young actors on stage doing amazing things. And like it takes a lot to be on stage, the confidence to be there. So being on stage and being confident at the same time. So on a scale of 10 ubanika 10 bhuti? Of course, yeah. Ndabulela ingxaki ndabona apha ngaphakathi ngathi uyafuneka sendinqena ukubambezela because i-adjudicator rhulumente yam iyafuneka nanini na, but thanks bhuti, ndabulela bhuti, thanks. Wanele sonini nani, wanele Simakade. So ngoku izokwenzeka zii-awards ngoku sazibonela ke uba kuzokwenzeka ntoni enye nenye, otherwise sifike siphelweni ngoku. Thanks good people, sesiphelweni. Wanele ke sonini nani,
Dilizulile lonke Dizamile imizamo ke Kodwa ke I'm really fucked up, but then ngihleli nebaba yami ngoku baba sengishilo phakathi. Poza yami. Hi. Ushapho na? Up. Yeah, ufila njani wena ngale uyele festival yonke from ekuqaleni apha until ekugqibeleni? Yeah, the festival was fine, man. Apparently was fine, but like I'm not happy. Yeah, so mind, I get. And fully specify one thing. But now I'm not bad like the Louis, but hey, as you way sometimes now, man, I'm not be careful. Now I'm go happy check out. Hence when I'm attached to it, but except we here to see Zile, bro. I'm seeing definitely. The player in the Bonil there from there. Player in less liver. Costume. Player ni. Yeah. Go last of last year. So grand your festival. I'm the grand. Yama award winners. Kon mani yaka credit there. Ekushap papa kandi. Dishab nam ta pudera ya umbuzo wa mutilo fila jadi poto am second best product. Yo yonke nje feeling excited lapha kum. Yabo. Nezabantwana bami lapha kum. So impunje kamandi tata man. And also la indlela siye sa improve ngayo kulonyaka yo bra. Must I improve big time. Second best production of Kukhanya Kelanga Festival 2025. I'm award winners. Otherwise, I ask for the time. Sliver. Is not emfaftina. Bafethu ake ngosesizayivala ke ngokubusuku buphelile ngoku ndihleli nekhonmani yaka nemntwana yakhe encane khonmani yami usuka from all the way from Peter yam ndisuka eSamora mna bhuti igama lam ndinguphelo kwaGwish ndisuka kwigroup okuthiwa uPower Art Group ya ndim ngalo khonmani wena mntu akwethi igama lakho igama lam nguSihle Xabadia ndisuka kwigroup ekuthiwa uPower Art Group ndina 11 years old 11 years old but mntu akwethu ufumane best actor out of production yonke uthi funa ivele kodwa except pose usemncane so wena lo uzibona usafuna iphusha oko because asibona 11 but ufumane best production ufuna yapho wena ngale wele acting xa ubona andikuva umbuzo wakho andimvanga pose yami una 11 but ufumane best actor kwi festival so wena uzibona ukuphi kule yakho acting uzoyishayela ngokanye nje ihope kanye uyaphambili yaphambili ndibona ngotayami yaphambili nebhutere yakhe kubambe kamnandi director yakho ta best production best actor endlile one kodwa ya into yethu esiphilayo le khotmani so bekunyanzelekile kwenzekile uncanceba sikamdali ba so I have to baphusha abasula babe nabandiphusha senze lento ehlobelile because love art yonke lesiyenzayo ata ngasuba bambe so ngabayeki nami webe ndibonile pha ndincanyiwe nami ncinci best ensemble izozapha kuni kanti ithathe lona sliver Little Rose Samora nathi thatha Samora because the Little Rose nayo yaseSamora so asinangxaki kakhulu ka ithathwe ngabo so isesekhaya nayo but otherwise that's babambe congrats best production of Kukhanya Kwelanga Festival best actor of Kukhanya Kwelanga Festival also best script ungayilibali bhuti best script kaloku ndizo zizibonayo ezikhoyo zitholiwe awards apha otherwise time word of the day word of the month word of the week sure thank you but okay word of the day guys okay stay patient le wento yenzayo guys ungayiyeki so be patient no matter what thank you ngathi yabona yabanamazwanisi mina nanto lethe namazi boss otherwise but dakwethu danke buras man so yeah sharp fere bafethu thank you man for ibukela le way please do like comment share subscribe hit the bell button so that every time I upload these episodes uzofumana notifications otherwise neringa ne best actor supporting actor of Kukhanya Kwelanga Festival lo we mutami raise ke so yong ya rabedi down man very down but ke mutami mnano otherwise sisonke bulela Dilizulile lonke Dizami